En este video te enseñaremos a preparar una bebida muy especial que te ayudará a parar los síntomas de la tos rápidamente. La bebida que en este video mostraremos fue enviada por uno de nuestros suscriptores. Gracias por tu recomendación. Si tú tienes alguna receta que funcione para alguna condición, envíala en los comentarios. Pocas personas saben que la tos es un mecanismo muy importante que nos ayuda a expulsar las sustancias nocivas que se encuentran en nuestro organismo. Por ejemplo, cuando por medio del aire ingresa al sistema respiratorio sustancias extrañas, el cuerpo empieza a toser para expulsar esto. Por eso, si queremos parar la tos, debemos tomar o usar remedios que sirvan para expulsar esos patógenos invasores del cuerpo y así la tos se detenga naturalmente. Antes de empezar con la receta, me gustaría saber de qué país eres y qué usan en tu país para detener la tos. El ingrediente principal de este remedio son los limones. Para este caso, tomaremos un limón lavado y lo abriremos en 4 partes. Luego lo agregamos a un recipiente con una taza de agua y dejamos hervir a fuego medio por 5 minutos. Cuando hervimos el limón, ayudamos a liberar las propiedades que este alimento guarda para combatir la tos. En el jugo de un limón se encuentra aproximadamente la mitad de la vitamina C diaria requerida por el cuerpo. La vitamina C es un gran antioxidante que nos ayuda en la eliminación de virus en el cuerpo. Además, este tiene compuestos antibacteriales y antivirales que serán doblemente bueno en el tratamiento de la tos. Cuando el limón entra al cuerpo, ayuda a detener la producción y expulsión de moco, que también puede ser el causante de la tos. Cuando pasen los 5 minutos, debemos bajar del fuego y servir en una taza. Para luego agregar una cucharada de miel. La miel es un gran antitusígeno que es recomendado ampliamente en el tratamiento de la tos. Se dice que si se toma antes de dormir o durante el día, evita el desarrollo de una tos constante o crónica, y además nos ayuda en la hidratación de las mucosas de la garganta. Cuando tengas listo el remedio, bebe una taza de este al menos cada 3 horas, para que así los síntomas de la tos se vayan por completo. Este remedio lo pueden consumir niños mayores de 2 años con una cantidad de 1/4 cada 3 horas. Usando de esta manera este remedio casero, notarás cómo la tos desaparece por completo en unas cuantas horas. Si este video te gustó, visita nuestra página web para que encuentres más consejos de cómo mejorar la salud. Recuerda también darle me gusta a este video, compartirlo con tus amigos y suscribirte para que te enteres de nuevo contenido todos los días. Esta información no reemplaza la opinión de un experto médico. El uso de esta es bajo su responsabilidad.